Szczęść Boże, Tomasz Burza. Rozpoczynamy informacje dnia. Dziś Środa Popielcowa, dzień, który rozpoczyna okres Wielkiego Postu, czas pokuty i nawrócenia. Środa Popielcowa rozpoczyna 40-dniowy okres Wielkiego Postu. To czas, który ma nas przygotować do największych chrześcijańskich świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Celem Wielkiego Postu nie jest powiększenie smutku człowieka i desperacji nad swoją własną sytuacją, tylko właśnie radość wielkanocna, radość każdego człowieka, który wierzy w Chrystusa i który oczekuje tego samego losu, tego samego zakończenia pięknego swojego życia, pełnego owocnej pracy dla Kościoła i dla Ojczyzny. Księża posypują dziś głowy wiernych popiołem. To wezwanie do pokuty i nawrócenia. Do przygotowania naszych serc do przeżywania tego czasu zachęcał nas Polaków w czasie audiencji generalnej Ojciec Święty Franciszek. Saluto cordialmente i pellegrini polacchi. I dziś wchodzimy w okres Wielkiego Postu, czas wstrzemięźliwości, modlitwy i ofiarnej miłości. Gdy nasze głowy posypywane są popiołem z wezwaniem nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, przygotujmy nasze serca do przeżywania tego czasu w jedności z cierpiącym Chrystusem, który przez swoją mękę i śmierć na krzyżu odkupił nas, abyśmy wolni od grzechu mogli mieć udział w świętości samego Boga. Z serca Wam błogosławię. W okresie Wielkiego Postu powinniśmy zrezygnować z przyjemności, hucznych zabaw i przyjęć. Wszystko po to, by być bliżej Chrystusa, podkreśla ksiądz profesor Jan Machniak. Kiedyś przed wiekami ten post rzeczywiście miał charakter rezygnowania z wszelkich form przyjemności. Spożywano najprostsze posiłki, była też jakaś forma diety, można powiedzieć. Dzisiaj bardziej chodzi o ten wewnętrzny, duchowy wymiar postu, a więc rezygnacja z rzeczy luksusowych po to, aby to, co nam zostaje, to, co nam zbywa, oddać dla ludzi potrzebujących, dla ludzi ubogich. Wielki Post powinien być czasem solidarności, czasem, w którym dostrzeżemy tych, którzy cierpią z powodu niedostatku, głodu i nędzy. Do owocniejszego przeżycia tego czasu mają nas przygotować rekolekcje, nabożeństwa Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali. Sąd nie zdecydował o aresztowaniu podejrzanego w sprawie nieprawidłowości przy prywatyzacji Ciechu byłego wiceministra skarbu Pawła T. i ministerialnego urzędnika Tomasza Z. Wnioski o ich aresztowanie skierowała wczoraj do sądu katowicka prokuratura regionalna. Przejęcie Ciechu przez Jana Kulczyka wcale nie musi być wyjątkiem na mapie polskich prywatyzacji po roku 89. Z pewnością ten rozwój kapitalizmu w Polsce po 1989 roku, w szczególności w latach 90., był obarczony różnego rodzaju nieprawidłowościami, które teraz w wielu przypadkach także wychodzą na światło dzienne. To jednak sprawa Ciechu w ostatnich dniach znalazła się na celowniku CBA. Państwo działa. Działa, ale niewykluczone, że dopiero teraz. Boję się niestety, że ta sprawa wypłynęła. Ale w Polsce przecież wcześniej było wiele innych wielkich prywatyzacji. I możemy niestety podejrzewać z bardzo dużym prawdopodobieństwem, że one odbywały się w równie skandalicznej atmosferze i okolicznościach, że też sprzedawano za bezcen wiele polskich firm. A to wielu biznesmenom pozwoliło gromadzić majątek kosztem Skarbu Państwa, wskazuje prawnik dr Grzegorz Skrobotowicz. W przypadku niektórych biznesmenów faktycznie ich działania czy też lobbowanie powodowało to, że w bardzo szybkim okresie czasu wzbogacali się, natomiast w niektórych przypadkach z pewnością mogło się to dziać także ze szkodą dla Skarbu Państwa. I tak było w przypadku Ciechu. Jak tłumaczy minister Zbigniew Ziobro, prokuratura nie ma wątpliwości, prawo zostało złamane. Chodzi o poświadczenie nieprawdy w dokumentach, ale też nierzetelne oszacowanie wartości chemicznego giganta. Stąd zarzuty o przekroczenie uprawnień m.in. dla Pawła T., byłego wiceministra skarbu w rządzie Platformy Obywatelskiej, a później prezesa Giełdy Papierów Wartościowych. Zatrzymany został polityk, a więc świat polityków i biznesmenów w czasie rządów Platformy Obywatelskiej przecinał się, a to jest bardzo niepokojąca informacja. Od maja ubiegłego roku śledztwo w sprawie prywatyzacji Ciechu prowadzi prokuratura regionalna w Katowicach. Senat zajmie się tak zwaną konstytucją dla biznesu. To 5 ustaw, które regulują prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce.
Konstytucja dla biznesu to pakiet 5 ustaw. Konstytucja biznesu jest i była bardzo potrzebna. Była oczekiwana także przez środowiska samych przedsiębiorców. To jest bardzo ciekawy zespół ustaw ingerujących w setki kolejnych aktów prawnych. Wszystko po to, aby wprowadzić szereg ułatwień dla przedsiębiorców. To jest, likwiduje numer REGON, bo do identyfikacji przedsiębiorcy wystarczy przecież NIP, czyli numer identyfikacji podatkowej, jak sama nazwa wskazuje, ta rozwinięta. Po drugie, wprowadza niższe znacznie niż dzisiaj składki na samym początku prowadzenia działalności. Mowa o działalności nierejestrowanej, czyli o tym, by wreszcie przestać ścigać za brak kasy fiskalnej i w ogóle rejestracji działalności tych, którzy, nie wiem, w sezonie zbierają grzyby w lesie i potem próbują je sprzedać przy drodze, zarabiając na tym raptem pewnie kilkaset złotych w ciągu całego sezonu. O interesy przedsiębiorców będzie dbał Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców. Państwo raczej kładzie akcent na to, który sektor gospodarki chce wspierać. Małych i średnich. Można się na tym długo rozwodzić, dlaczego, ale powód pierwszy i najważniejszy jest jeden. Mianowicie małe i średnie przedsiębiorstwa są po prostu polskie. Tych dużych polskich nie ma, a zorganizowanych, jak powiedzieliśmy, uczciwie dużych przedsiębiorstw będących w rękach Polaków naprawdę ze świecą w ręku by szukać. Więc trzeba wspierać małe i średnie przedsiębiorstwa. Co nie jest prawem zabronione, jest dozwolone. To jedna z zasad zawartych w Konstytucji biznesu. Język urzędników i legislatorów w komunikacji z przedsiębiorcami ma być prosty i przejrzysty. Prawo domniemania uczciwości zostanie przeniesione z prawa karnego do gospodarczego. Przedsiębiorca ma nie być z góry traktowany jak przestępca, to przestępstwo musi mu zostać najpierw udowodnione. Konstytucja idzie także z duchem czasu. Coraz więcej rzeczy będziemy mogli dzięki temu pakietowi 5 ustaw załatwić online. Gwarantuje to ustawa o Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. Przedsiębiorcy będą mogli m.in. pozyskać online zaświadczenie o niezaleganiu ze składkami ZUS czy podatkami. Udogodnieniem będzie też możliwość umieszczania informacji o udzielonych pełnomocnictwach. Władysław Frasyniuk, zatrzymany przez policję, były opozycjonista, usłyszał zarzuty. Wcześniej ignorował wezwania do stawienia się w prokuraturze. W kwestii Frasyniuka nie brakuje zarzutów o polityczne działanie policji. Takie hasła padają z ust polityków Platformy i Nowoczesnej. Policja nie zamierza milczeć. Policjanci, zatrzymując Władysława Frasyniuka, realizowali czynności zgodnie z zarządzeniem Prokuratury Okręgowej w Warszawie. Funkcjonariusze działali zgodnie z prawem, z zachowaniem godności osobistej zatrzymanego. Po zakończeniu czynności w prokuraturze został zwolniony. Według relacji żony Władysława Frasyniuka do zatrzymania doszło dziś po godzinie 6. Były opozycjonista kwestionuje zarzuty, jakie wcześniej postawiła mu prokuratura, stąd unikał przesłuchania. Był wezwany, z tego co wiem, wzywany, nie zgłaszał się na prokuraturę. No to jest zupełnie normalne, że w takiej sytuacji został zatrzymany i będzie doprowadzony. 10 czerwca ubiegłego roku Frasyniuk był w gronie osób próbujących zablokować comiesięczne obchody upamiętniające ofiary tragedii smoleńskiej. Proszę się nie szarpać. Ale jak pan nie zapraszam się... Każdy jest równy wobec prawa. Nie ma nikt immunitetu nadzwyczajnego. Jeśli ma tak wspaniałą kartę historii, jaką ma pan Władysław Frasyniuk, zawsze powinien się zachowywać zgodnie z prawem. Jeśli ktoś łamie prawo, powinien ponosić konsekwencje. Frasyniuk usłyszał dziś zarzut naruszenia nietykalności cielesnej 2 policjantów na służbie. Przesłuchanie w prokuraturze okręgowej w Warszawie trwało 10 minut. Później został zwolniony. Pacjent ma być podmiotem służby zdrowia, podkreślał podczas konferencji Nic nowego bez nas w poszukiwaniu modelu skutecznego wpływu pacjentów na system ochrony zdrowia w Polsce prezydent Andrzej Duda. Spotkanie zostało zorganizowane w ramach prac sekcji Ochrona Zdrowia Narodowej Rady Rozwoju. Chcemy też innowacyjnej ochrony zdrowia, ale to kosztuje. To są gigantyczne pieniądze. I to właśnie Państwo powinniście uczestniczyć i cieszę się, że tu jesteście w tej dyskusji. Ile i czego oczekujemy? Do czego dążymy? Rola pacjentów i organizacji pacjenckich jest tak niezwykle ważna. Więc kiedy mówimy nic nowego o nas bez nas, to mówimy właśnie o tym głosie, który będzie stale napominał, nie zapominajcie. Lekarze nie istnieją sami dla siebie.
Nie jesteś lekarzem dlatego, że jesteś lekarzem. Jesteś lekarzem dlatego, że uczyłeś się po to, żeby służyć ludziom. Nie ma cię bez pacjentów. I zawsze musisz o tym pamiętać, że pacjent jest twoją racją bytu. Rząd nie prowadzi żadnych konsultacji w sprawie ustawy o zakazie hodowli zwierząt na futra, alarmuje prezes Instytutu Gospodarki Rolnej Szczepan Wójcik. Druga w Europie i trzecia na świecie. Rocznie w Polsce produkuje się około 9 milionów skór. Branża futerkowa wciąż nie wie, jaka czeka ją przyszłość. Przedsiębiorcy w Polsce potrzebują przede wszystkim stabilizacji. Muszą wiedzieć, że jeżeli inwestują własne pieniądze, ciężko zarobione w jakieś przedsięwzięcie, to jedną ustawą nie zniszczy się im całego życia. A taki kierunek wytycza ustawa, która wyszła z Parlamentarnego Zespołu Przyjaciół Zwierząt. Projekt wciąż nie trafił pod obrady Sejmu. Wprowadza zakaz hodowli zwierząt w celu pozyskiwania z nich futer. Pod płaszczykiem ochrony zwierząt tak naprawdę niszczy się polskie rolnictwo, polską gospodarkę. Bo jak przekonuje Szczepan Wójcik z Instytutu Gospodarki Rolnej, to nie gospodarka, a ideologia kieruje działaniami parlamentarzystów. To jest właśnie ta ideologia, która dzisiaj nakazuje zrównanie zwierząt z ludźmi, a często nawet postawienie tych zwierząt znacznie wyżej ponad człowieka. Nic nie stoi bowiem na przeszkodzie, by zamiast likwidować hodowlę na futra podnosić standardy, mówi lider PSL Władysław Kosiniak-Kamysz. Standardy wymiaru klatek i tak dalej, bezpieczeństwa, to wszystko musi być spełnione i jeżeli trzeba podniesione, wiem, że takie inicjatywy też powstaną, czy już są zgłaszane. Już są zgłaszane i wejdą w życie od lipca bieżącego roku. Na skutek porozumienia Ministerstwa Rolnictwa Środowiska zostały wypracowane pewne obostrzenia prawne typu większe klatki, podwójne ogrodzenia itd., żeby hodowcy spełniali jeszcze bardziej wyśrubowane normy niż mają dotychczas. Żeby spełnić te standardy, wielu hodowców musiało zaciągnąć kredyty. Skutki ustawy to utrata tysięcy miejsc pracy i branży, która wpływa na wartość polskiego PKB. Likwidacja przyniesie korzyść Danii czy Ukrainie, nie Polsce. Według zapisów projektu na likwidację hodowli przedsiębiorcy mają 5 lat. 5 lat na zamknięcie branży, przy czym hodowcy mają kredyty na 15-20 lat. Wciąż brakuje także konsultacji między autorami ustawy i przedstawicielami branży futerkowej. Te rozmowy nie wyglądają, bo ich nie ma. Mimo naszych próśb, maili, telefonów, absolutnie nikt z nami nie chce się spotkać, nikt nie chce z nami rozmawiać. Trudno też zrozumieć działania mające na celu ochronę tzw. praw zwierząt przy wciąż widocznej bierności polskiego Sejmu w przypadku ustawy o życiu. Prezydent Donald Trump zamierza mianować długoletnią działaczkę Partii Republikańskiej na stanowisko ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce. Jeśli do tego dojdzie, będzie to pierwsza kobieta w historii na tym stanowisku. Georgette Mosbacher jest prezesem międzynarodowej firmy doradczej i marketingowej oraz członkiem zarządów szeregu fundacji charytatywnych i organizacji pozarządowych. Zasiada również w Radzie Doradczej Dyplomacji Publicznej USA. Już od dłuższego czasu była wymieniana jako kandydatka na stanowisko ambasadora. Teraz jej kandydatura musi zostać jeszcze pozytywnie zaopiniowana przez Komisję Spraw Zagranicznych Senatu i zatwierdzona przez Senat na posiedzeniu plenarnym. Jeśli do tego dojdzie, będzie ona pierwszą kobietą w historii stosunków polsko-amerykańskich sprawującą funkcję ambasadora. Jak zauważa jeden z byłych dyplomatów, to przykład klasycznej nominacji politycznej, a nie jak zazwyczaj nominacji zawodowej. Jednak jak podkreśla, ambasadorzy z politycznego nadania może nie mają za sobą lat doświadczenia na różnych placówkach, ale mają o wiele lepsze dojście do najważniejszej osoby w państwie, co ma często dużo większe znaczenie niż dekady dyplomatycznego doświadczenia. Teraz czas na zagranicę. Premier Izraela odrzuca rekomendację policji, która chce postawić mu zarzuty korupcyjne. Polityk uważa oskarżenia za bezpodstawne i zapewnia, że nadal będzie stał na czele rządu. Po dwuletnim dochodzeniu policja zarekomendowała prokuratorowi generalnemu postawienie zarzutów Benjaminowi Netanyahu. Premier Izraela jest podejrzany o przyjęcie łapówek, oszustwo i naruszenie zaufania. Polityk zarzucił policji, że bierze udział w wymierzonym w niego polowaniu na czarownicę. W czasie moich rządów wywierano wielkie naciski, aby otworzyć nie mniej niż 15 spraw i dochodzeń przeciwko mnie w celu odsunięcia mnie od władzy. Wszystko zaczęło się od wybuchowych nagłówków transmisji na żywo, niektóre z burzliwymi zaleceniami policji, tak jak tego wieczoru. Wszystkie te próby bez wyjątku zakończą się na niczym.
Szef izraelskiego rządu kolejny raz zapewnił, że jego działania mają na celu jedynie dobro narodu. Będę nadal odpowiedzialnie i wiernie prowadził Izrael tak długo, jak wy, obywatele Izraela, będziecie mnie wybierać, abym was prowadził. Jestem pewien, że prawda zostanie ujawniona i jestem pewien, że podczas następnych wyborów, które odbędą się zgodnie z harmonogramem, ponownie zdobędę wasze zaufanie z pomocą Boga. Opozycja uważa, że Netanjahu powinien ustąpić ze stanowiska. To smutny dzień dla izraelskiej demokracji, że premier jest podejrzany o przekupstwo. Niestety powodem, dla którego my, opozycjoniści, uważamy, że Netanjahu powinien ustąpić z urzędu, jest nie tylko to, że jest podejrzewany, ale dlatego, w jaki sposób zaatakował wszystkie ośrodki demokracji Izraela, próbując się oczyścić. Teraz prokurator generalny przeanalizuje policyjne wnioski i zdecyduje, czy postawić premierowi zarzuty. W przypadku postawienia Netanjahu w stan oskarżenia nie będzie on musiał podawać się do dymisji. I w tym wydaniu to wszystko. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże, Magdalena Rząd. Zapraszam na prognozę pogody. Dziś na wschodzie i południu sporo chmur i opady od deszczu po śnieg. Na pozostałym obszarze więcej pogodnego nieba. Na północnym zachodzie Europy będzie wiał silny, okresami porywisty wiatr. Najchłodniej w Moskwie -7 stopni, najcieplej w Atenach 15. A w naszym kraju pogodnie na Pomorzu i na zachodzie. W centrum i na wschodzie więcej chmur, a także opady deszczu. Od 3 stopni w zachodnich regionach do -1 na wschodzie. Będzie wiał słaby wiatr ze wschodu i północnego wschodu. Ciśnienie wzrośnie i wyniesie 1020 hektopaskali. Na teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę i życzę Państwu miłego popołudnia.